ser que las primeras veces que uses tu Cook Expert ensucies la encimera con las gotas de vapor que se condensan al abrir la olla inox. Para evitarlo, mira qué truco tan sencillo. Por ejemplo, hoy tengo unas verduras cociendo con el programa vapor. Uso mucho este programa porque me encanta cómo quedan los ingredientes. Si tienes que hacer alguna comprobación o cuando vayas a abrir la olla al final del programa, no tienes que hacer más que este sencillo gesto.